Kuns lurañäni? ¿Qué hacemos? Aymara. Rubén Hilari jilalu qhispin wakicht'atawa. Kuns lurañäni? Anatañäni. Juguemos. Kuns lurañäni? Umañäni. Bebamos. Kuns lurañäni? Q'ipxaruñäni. Carguemos. Kuns lurañäni? Manq'añäni. Comamos. Kuns lurañäni? Uñtañäni. Miremos. Kuns lurañäni? Kuns lurañäni? Aymar aru yatintasipkakiñäni.